Kenapa Jenderal Listyo Sigit itu dipertahankan menjadi Kapolri ini kan ada banyak catatan positif ya. Tapi cerita ini kemudian berubah, balik lagi ke situ ya. Pasca kerusuhan kemarin, benar nggak? Ya, betul. Jadi pas setelah demo Affan meninggal itu kan memang kencang tuh ya. Bahkan ada sampai tagar tuh di media sosial ganti Kapolri gitu. Iya, ramai banget ya. Tekanan terhadap Kapolri Listyo Sigit ini kencang lah gitu kan untuk diganti. Nah, memang sebenarnya di internal Polri sendiri para anggota-anggotanya itu ada semacam keinginan juga gitu untuk Kapolri ini diganti. Sebenarnya presiden itu sejak awal dilantik 20 Oktober 2024 sebenarnya udah melirik-lirik lah. Ada 3 nama yang dilirik. Kapan pergantian Kapolri ini sebenarnya? Nah, jadi sebenarnya